chroeso i bodlediad Hansh, fi yw Lowry. A fi yw Heledd. A ni yw'r Chwiorydd EmpowerME. Rydyn ni'n fentoriaid meddylfryd, sef mindset coaches, ac rydyn ni'n helpu menywod yn benodol i teimlo'n mwy hapus, teimlo'n mwy hyderus yn eu bywydau nhw, trwy cael gwared o eu self-doubt a wneud yn siŵr bod nhw'n byw eu bywyd gorau. Bod ni'n gweithio'n benodol gyda menywod, mae hwn hefyd yn mynd i helpu unrhyw un sydd angen help gyda targedau a meddwl am eu bywyd a'r flwyddyn sydd gyda nhw'n dod lan. So, yn mis Ionawr, roeddwn ni wedi gwneud y podlediad Hansh yn sôn am addunedau blwyddyn newydd. Oes pwrpas iddyn nhw, ydyn nhw'n gweithio, sut mae cadw nhw a sut i ddewis y rhai gorau. Os chi wedi methu y podlediad diwetha, peidiwch â phoeni oherwydd mae podlediad yma yn mynd i fod yn llawn o strategaethau a tips gret i chi ar sut i fy mlaen gyda'r addunedau a sut i gael y gorau allan o'ch blwyddyn y flwyddyn hon. Felly, ni'n ni alw hwn yn rhan 2 o'r podlediad. Felly, yn y rhan diwethaf, ni'n edrych ar addunedau a sut i osod nhw a torri nhw lawr. Ond y podlediad yma, ni'n mynd i fod yn edrych ar yr hir dymor a sut mae modd cadw'r addunedau yna i fynd mlaen. Felly, ni'n gwybod bod 80% o bobl yn methu llwyddo gyda'i addunedau nhw erbyn mis Chwefror, sydd yn crazy. Felly, da iawn i chi sydd wedi llwyddo, y 20% ohonych chi sydd wedi llwyddo. Gobeithio bod chi'n teimlo'n lot gwell oherwydd e. Definitely. Nawr, sut nes di wneud gyda dy adduned di? Beth oedd dy adduned di? Ti atgoffa pawb? So fy adduned i oedd i fod mwy falle creadigol mewn ffyrdd i wneud ffitrwydd gwahanol, ffordd i gallu fwynhau. Be dwi wedi bod yn wneud, dwi wedi llwyddo yn neud hwnna, a dwi'n dal ati. Dwi wedi bod yn mynd i'r gym yn neud pethau gwahanol yn y gym. Falle ddim mor out there, ond fi wedi bod yn neud fel boxercise, sydd yn really, really hwyl. Hefyd, ddoe o fi a Heledd wedi bod yn mynd i Ninja Warriors. A question i ti, did you beat the wall? I beat the wall. Nes ti gyd o'r wall, yeah. I beat the wall. So yeah, really, really hwyl. Oedd e'n really anodd ddo, nag yna. Chos o'n i wedi gadael, a hyn oed heddiw, fi'n teimlo'n really fel icky. Brifo bob man. Ond mae'n good, teimlo'n da, ni wedi gadael yn teimlo'n really good. Yeah, exactly, mae'n teimlo'n hwyl wneud yn ymarfer corff na wedyn, nag yw. Beth amdano ti, Heledd? Fy addewid i oedd edrych lol i iechyd i, yn specific i, so mae gyda fi eczema. So fi wedi bod yn gwneud pethau, fi darllen llyfr ar y foment, The Beauty of Eczema. Fi wedi bod yn meddwl lot am y bwyd fi'n bwyta. Yeah. So mae gyda fi intolerances i soy, gluten a dairy. So fi wedi bod yn edrych am darllen y llyfr yma, ac sy'n siarad i fi am feddwl am fwy na just y bwyd. So meddwl am pobl ti'n hongen y gwmpas gyda, so fel support network. Really? Okay. A hefyd ymarfer corff ti'n neud a cysgu a pethau fel la. So hwnna wedi bod yn really ddiddorol. Yeah. A fi wedi bod yn trio cadw i ffwrdd o'r pethau sydd yn ddim yn helpu fi. Felly mae'n da. Nawr wrth gwrs, bod ni'n siarad am addunedau blwyddyn newydd heddi, dwi ddim yn meddwl bod ni ond yn defnyddio fe'r dechrau flwyddyn. Mae be ni'n siarad am yn ffordd allan ni newid a dechrau gosod targedau ein hunain unrhyw bryd. So mae'n bosib dechrau eto unrhyw bryd, a mae hwnna'n rhywbeth really pwysig i ddweud, dwi'n meddwl. Felly, beth am fynd dros be nath ni siarad am yn y podlediad diwetha? Felly, nath ni siarad am 4 peth. Nawr, y peth cyntaf nath ni siarad am oedd sut i edrych ar y darlun mawr. So y darlun mawr yw edrych yn y dyfodol, beth ydych chi really, really eisiau, beth yw'r peth mawr ydych chi eisiau. A nath ni siarad am edrych ar yr 8 ardal o fywyd, o fe, a os chi ddim yn cofyn i'w eich dros y podlediad diwetha. Hefyd nath ni siarad am gofyn pam o'n i eisiau hwnna, a pam oedd hwnna mor bwysig te, gofyn pam? Mae pam yn rhywbeth really, really pwysig, chos weithio pryd chi'n mynd trwy'r adegau sydd yn really, really anodd, ble mae lot o fel esgusodion yn dod fyny, pryd mae gennych chi'r pam sydd yn bwerus, mae'n cadw chi fynd a wneud yn siŵr bod chi'n mynd at be chi really, really eisiau, y darlun mawr. So gyda'r pam, mae'n gwthio chi ymlaen i be chi eisiau. So rhif 3, nath ni siarad am y darlun mawr a sut mae torri fel lawr mewn i tasgau a targedau llai. So pwrpas hwnna, mae'n wneud yn siŵr bod ni ddim yn mynd teimlo'n bod mae pethau wedi cael ei gorlwytho arno ni, felly tra bod ni'n torri pethau lawr, mae'n neud pethau'n lot mwy realistic, a ni'n teimlo'n lot llai o dan straen, really, i gallu targedu hein mewn amser mor byr. Ac yn olaf nath ni siarad am cymhelliant, sef motivation, a sut mae cael y cymhelliant yna. Pryd o'n i'n trafod yn ein podlediad diwethaf, o'n i'n sôn am bod lot o bobl yn meddwl bod cymhelliant, sef motivation, yn rhywbeth sydd yn dod ato ni, a be ni'n gwybod bod angen i ni gweithredu ar rhywbeth mwyn cael y cymhelliant. A
Unwaith rydyn ni wedi llwyddo, mae'n really bwysig i hunan-wybrio, oherwydd mae'n helpu chi i gyrraedd eich targedau a mwynhau y daith. Ie, a chofiwch hefyd i hunan-wybrio pob cam o'r ffordd, dim just y targedau mawr. Ie. Y pwynt cyntaf ni'n mynd i siarad am heddi felly yw cadw eich hun yn atebol, sef accountability yn Saesneg. Nawr, be mae hwnna'n meddwl yw, wneud yn siŵr bod chi gyda rhywun sy'n mynd i fod yn gwirio bod chi actually yn gweithredu, taking the action, a bod chi actually yn gwireddu eich targedau. Ac mae mor hawdd dweud bod chi'n mynd i wneud rhywbeth, a ddim actually wneud e. Yeah. Ni'n siarad yn grŵp ni fel accountability buddy. So, mae'n really bwysig chi gael rhywun fel ffrind, neu grŵp, neu mentor, a rhywun sy'n mynd i gadw chi'n atebol, achos mae mor hawdd rhoi lan. Pam chi yn symud allan o'r comfort zone, chi'n mynd i ffindio like sialens newydd. Mae'n classic thing o'r enw, new level, new devil. Love it. A mae'n bwysig cydnabod hwnna, mae'n mynd i fel sialensau, ond wedyn mae angen bod rhywun yn cadw chi sort of on track, nag oes e? Rhywun sydd ddim yn mynd i cymryd eich bullshit, really, exactly. A achos ni yn neud esgusodion, y classic yw, beth yw'r classic esgusodion? Fel mentoriad, ni'n clywed lot o, does gen i ddim digon amser, dim digon arian, di blin o gormod, top 3 bys fi'n dweud yw heina. Neu, na i neud e wedyn, efe. Na i neud e wedyn, ie. Mae ddim yn amser iawn. Ie, hefyd, ni'n gwybod bod hwnna'n dod o ofn, dydy e? Ofn, ydy. The fear. Ie, a mae hwnna hefyd yn dod, fel ti'n dweud, cadw'n hunan yn saff, achos yr ofn yna. Ond wedyn, dyn ni ddim yn Saesneg yn prioritiso be ni wir moyn, oherwydd bod ni ofn. So mae'n rili ddiddorol na gyda'r esgusodio. So mae wastad rhaid gofyn, pan mae esgus yn dod lan gyda chi, gofynwch beth yw'r rheswm pam. Pam ydy'r esgus ma'n dod lan. O fel arfer, mae'ch meddwl chi trio cadw chi'n saff. Ydy. So cwestiwn yw, os mae chi'n dweud sim digon amser gen i, ffindio'r amser, mae wastad amser gyda chi. A fel, ti'n mor, meddwl am yr amser chi'n gwario sy'n fod yn sgrolio trwy Instagram. Wel, os mae gen ti awr yn ei hwnna, mae gen ti awr i weithio ar dy hun. Yeah, absolutely. Ond beth sy'n dda gyda'r ddwy o ni, achos obviously ni'n gweithio gyda'n gilydd, ar y degau ni'n gallu, fel, dweud, like, call each other out na gynnu. Sydd yn bwysig. Mae'n really bwysig. A hefyd, mae'n neis bod ni'n gallu gweithio. Be ddigwyddodd eithos yma? Oh, well. Ni'n mynd i rannu be ddigwyddodd eithos yma. Roedd rhywun wedi cysgu mewn. Pwy oedd yma? Chdi. A ddim di troi lan i cyfarfod bach ni. A nes i blino, nes i just falle snwsio. Ond nes ti dweud y ti, do? Do, nes ti ddal fi'n atebol a dweud edrych. Fi wedi bod yn hanes i ti. Paneir eto. Mae gyda ni targedau i gyflawn fi. Yn union. Darlun mawr. Felly, sut mae'n gweithio gyda ni yw, mae gyda ni grŵp le ni'n mentor a grŵp o fenywod ar-lein. A ni'n neud hwn ar grŵp ar Facebook yn ddigidol, so ni'n cadw pawb yn atebol, neud yn siŵr bod pawb yn llwyddo gyda'i targedau nhw, ond yn bennaf oll i gadw nhw'n atebol. A mae'n gweithio'n rili dda. Mae'n gweithio'n rili dda. A fi'n meddwl bod rai pobl yn ffindio fe'n haws gweithio gyda mentor, oherwydd yn amlwg, gyda pobl fan ni wedi gwneud lot o waith le ni'n deall nawr sut mae'r meddwl yn gweithio, ni'n deall sut mae'r meddylfryd yn gweithio. A os bod rwy'n falle, enghraifft, os ti'n dweud o ffrind, fi wedi methu neu hwn, fi'n teimlo'n rili brysur, sy'n amser gyda fi, bydde ffrind ti falle'n cyd-ymdeimlo gyda ti. Achos dyna beth chi'n neud fel ffrind, a chi'n mwyn helpu, ond fel mentor ti'n gwybod, mae hwnna'n esgus, a mae'r esgus yna'n dod o'r ffaith bod ti ofyn. Mae gyd yn link ti fel is-ymwybod, the subconscious, a bod chi, falle bod chi ddim hyd yn sylweddoli hwn, mae pob penderfyniad chi'n neud, mae 95% o'n meddwl chi yn dod o'r is-ymwybod. Sy'n crazy. So chi'n meddwl bod gyda chi'r rheolaeth yma, ond actually sim gyda chi. So mae gweithio gyda mentor yn really, really dda, ac o'n mynd i helpu chi wir weithio mas, pam ydy'r esgusodion ma'n dod lan, beth ydy hwn, beth yw'r rheswm. OK, so nesaf yw adolygiad, a ni'n meddwl bod hwn yn really, really bwysig, a mae hwn wedi bod yn gweithio ar ddwy ohono ni'n y gwe. Yn enwedig yn y blwyddyn diwethaf, fi'n credu ni wedi bod yn wneud loads dros y blwyddyn diwethaf, a ni'n anghofio weithio faint ni wedi wneud. So mae adolygiad yn ddyddiol, wythnosol ac yn misol, yn really, really bwysig. Mae'n just yn helpu chi i adnabod faint chi wedi actually cyflawni mewn yn yr amser yna, a actually just dweud, ti'n beth, ti'n gwneud really good job, ti'n meddwl? Ie, achos ni weithio jyst yn canolbwyntio ar beth sydd gyda ni'n neud. Mae'n the classic tyma gosod targedau, beth nesaf. Ond beth am beth ti wedi neud? Beth ti wedi neud yn barod. A hefyd, ti'n gallu gweld fel beth sydd angen gwella falle yn y tro nesaf, beth yw ti'n gallu rheoli'n wahanol, and all that jazz. Ond ni'n bersonol yn neud yr adolygiad yma yn ddyddiol, yn wythnosol, yn fisol,
ac hefyd yn flynyddol. Felly, pa fath o bethau dyn ni'n neud yn ddyddiol? Ni'n neud journals pob dydd sydd yn sôn am beth sydd wedi mynd yn rili dda yn y diwrnod, beth ni wedi mwynhau, falle beth ydyn ni eisiau gwella erbyn diwedd yr wythnos, pethau gwahanol fel na. Ie, a wedyn mae'r wythnosol yn debyg i'r misol, yn amlwg ni'n mynd yn fwy edrych ar yr manylion wrth ni fan edrych yn fusol, a wedyn yn flynyddol chi'n gallu mynd trwy'r adolygiadau i gyd, a wedyn dod â popeth at ei gilydd. Dyna beth sy'n dda wrth gadw'r adolygiadau yma, achos mae gyda chi fel rhywbeth yn dangos chi'n union sut ath e. A mae'n helpu fi hefyd, achos meddwl, fel blwyddyn yn ôl, o'n i ddim yn gwneud lot o bethau dda fi'n hapus. A wedyn o'n i'n gweld pethau fel, ond hefyd dysgu amdano fi hun eto, o'n i'n gweld, actually, fi'n really mwynhau mynd i ffwrdd gyda ffrindiau, fi'n offi mynd i fel gigs a pethau, So mae'n ffordd really da i ddod i nabod dy hun, a beth sy'n gweithio, beth sy'n ddim yn gweithio. Definitely. Beth yw'r ffordd ti'n meddwl, yw'r ffordd hawsa o neu hwnna, neu'r ffordd mwy effeithiol i ti? Be fi'n neud yn ddyddiol, fi'n ysgrifennu mewn journal fi, fi'n ysgrifennu lawr, so na i fynd trwy popeth fi'n neud yn journal fi, so fi'n ysgrifennu fel 5 gratitudes, pethau ni'n ddiolchgar am y pethau mawr, ac yn enwedig y pethau bach yn ein bywydau ni, oherwydd pryd ni'n rhoi ein hun mewn ystad yna o deimlo'n ddiolchgar, mae'n helpu ni ei edrych mwy am y pethau positif yn ystod y dydd. Dwi'n ysgrifennu fel intentions, be fi'n neud, so y tri man ffocws, y tri man ffocws, so mae hyn yn really, really bwysig sydd yn helpu tuag at fy targedau a'r addunedau, os ni'n sôn am addunedau, ond targedau yn benodol. Felly y ffordd ni'n gwahaniaethu intentions gyda tasgau neu targedau yw intentions byddwn ni'n edrych ar rhywbeth bob dydd. Maen nhw'n gysylltiedig gyda'r targed mawr a'r darlun mawr, ond mae'n rhywbeth ni'n ffocysu ar y diwrnod yna. Felly, os yr angen bod chi'n targedu eich arian chi, falle bod intention chi i wneud rhywbeth i wneud fwy o arian y diwrnod yna, neu i wneud rhywbeth sy'n mynd i helpu chi gael fwy o arian er enghraifft. So, gwyn ar bydde adduned ti neu dalle dy ddarlun mawr i fod yn rhywun sydd yn hapus ac yn hyderus, ac yn positif ac yn bresennol, dweud. So, sut bydde ti'n cael fel the daily intention? Be bydde fel y man ffocws yn ddyddiol? So i fi, beth yn really, really bwysig yw fel affirmations. A mae hwnna'n siarad yn garedig gyda hi. Mae hwnna'n gallu bod yn intention hefyd. I am statements. I am statements sydd yn really, really, really pwerus. Mae pobl yn meddwl bod hwn yn eitha fel trivial na gynnu. Ond honestly, ni'n gwybod bod e'n gweithio. A ni wedi bod i lot o cyrsiau gwahanol sydd yn benodol yn gwybod bod e'n gweithio. Ydy, chi'n profi. Os chi'n dweud rhywbeth digon o weithiau, chi'n diweddu lan yn credu. Achos, really, mae'r ymenydd ddim yn gwybod y gwahaniaeth rhwng fact and fiction, ydy e? So, mae'n really, really bwysig bod pryd chi'n dweud pethau eich hun. So, yn rhan o'ch fel eich man ffocws, os chi'n gwybod, mae angen fi weithio ar sut fi'n siarad i fy hun, defnyddiwch yr affirmations yn bendant. So, drwy'r dydd wedyn, bydde ti yn fwy, I guess bydde ti'n yn ymwybodol o sut ti'n siarad i dy hun. So falle os ti'n mynd yn grac neu os ti'n upset, ti'n mynd i fod yn mwy ymwybodol o sut, like the internal dialogue, sut ti'n siarad i dy hun a beth ti'n dweud wrth i dy hun. A neud siw bod hwnna'n positif. A fi credu mae'n really bwysig bod pobl yn adnabod bod nhw'n neud. Achos unwaith chi'n gwybod bod chi'n dechrau siarad, bod chi'n adnabod y ffordd chi'n siarad i'ch hun, mae pobl yn actually dechrau newid, nag ynw. Cwbl o enghreifftiau, pobl yn siarad bach yn negatif i'w hun. Falle chi'n teimlo bach yn dew, dwi'n teimlo'n dew, dydw i ddim yn digon hyderus i wneud beth bynnag. Dwi ddim digon da. Dwi'n ddim digon da. A hefyd, mae hwn yn rhywbeth i feddwl am hefyd i pobl sydd yn gwrando neu sy'n gwylio. Meddyliwch am faint o weithiau chi wedi siarad yn negyddol i'ch hun yn barod heddiw. A bydd chi'n cael sioc i fod onest. So mae'n bwysig i trio swopio'r pethau negyddol mewn i pethau mwy positif. A ni ddim yn sylweddoli, ydyn ni. Hyn o'r fel ti'n dweud, o'r dechrau cynnar, ni'n deffro yn y bore. Falle bod chi'n rhedeg yn hwyr. A na drach bod fel fi'n rhedeg yn hwyr. Be ydych chi'n dweud achos hwnna? Dwi just mor disorganised. Dwi just yn rubbish, fi byth ar amser. Dwi mor ddiog. Pethau fel la. Just edrych yn eich hun yn y drych, falle bod chi ddim yn hoffi ffordd chi'n edrych, falle bod chi'n dweud pethau fel, fi'n eich mor hyll heddi, fi'n edrych mor flynedig, chi'n just bod mor gas eich hun. Mae hwnna'n cael effaith ar ni, na gwer, ben draw. Mae lot o pethau negatif chi'n gallu dweud eich hun, ond mae angen newid hein a flipo hein mewn i'r affirmations, pethau mwy positif. Felly, pa fath o bethau beth ti'n dweud i newid nhw mewn i'r positif? So, dwi'n gryf, dwi'n ddigon, fel ti'n dweud, just flip nhw a just dweud y pethau. Hyn os ti ddim yn teimlo fe i ddechrau gyda, mae eisiau sort of wneud
mae eisiau dechrau nawr. So, os ti ddim yn tymor gyffordd yn dweud, dwi'n hyderus, falle wneud i yn fewn o, falle fydd y gorau ti'n fel, na fi ddim. So, mae eisiau gwneud pethau fel, dwi'n gweithio ar fy hyder. A mae hwnna'n tymor fwy gyfforddus i fi. Fi yn gweithio ar fy hyder, A wedyn yn y pen draw byddwch chi'n dweud pethau fel, dwi'n hyderus. A fi'n gwybod, ni wedi dynyddio hwn loads. I fi fel, dwi'n hapus, dwi'n bresennol. A mae hwnna'n rhywbeth, especially fi a mae'r ddwy ni wedi cael problemau a sialensau gyda meddylfryd ni a pethau fel anxiety, depression, iselder, a fi'n meddwl i fi, o'n i'n ffocus i gymaint ar y gorffennol. A fi'n gwybod, mae'n wahanol gyda anxiety, na ti'n edrych ar yn y dyfodol, ond gyda fi meddwl am y gorffennol, o ti byth yn bresennol. So mae i fi nawr, a just bod fel un, just meddwl, dwi'n bresennol, dwi'n hapus, enjoyo, dwi'n hapus, Mae hynna'n really, really bwysig. A fel ti'n dweud, mae'n iawn i fel newid, os chi ddim yn teimlo'n gyfforddus yn dweud, dwi yn hyderus, er enghraifft, ond hefyd, fel ni'n dweud gynnau, mae'r ymenydd ddim yn gwybod beth yw ffaith a beth sydd ddim yn ffaith. Felly, mae'n bwysig i dal dweud, fi'n gwybod fel ti'n dweud, os chi ddim yn teimlo'n gyfforddus, ond triwch dweud obviously don't fake it to make it, chos ni ddim yn cytuno gyda hwnna. Ond fake it to believe it, neu ffordd arall yw faith it to make it, sydd yn actually neud i chi gredu yn eich hun, i chi actually gallu cyrraedd, ble ydych chi eisiau bod gyda'ch meddylfryd. Ond ni eisiau dechrau busnes am flynyddoedd, a nes i wneud y penderfyniad pan o'n i'n coleg, achos nes i ddim wneud mor dda yn y flwyddyn olaf, a ddim cael y 2-1 fel o'n i'n meddwl o'n i'n mynd i gael. I fi, I was a failure, o'n i di ffeili. A so, yn pen fi, o'n i'n dweud, sa'n digon da i dechrau busnes fy hun, sa'n digon da i gael swydd o'n i'n moyn, sa'n digon da. So fi di gofod newid hwnna, sydd mor sort of ingrained yn yr is-ymwybod, a mae'n cymryd amser, ond nawr, fi yn teimlo'n digon dda. Ond oherwydd fi'n gwneud gymaint o waith ar y meddylfryd, a fi'n gweithio fy hun, weithio fi'n cael little bit wobbly moments, a mae'n digwydd, ond wedyn fi'n deall, mae hwnna'n syniad, it's a thought. Fi'n dewis, ydw i'n mynd i feddwl bod hwnna'n rhywbeth fi'n moyn dewis, a fi'n moyn, ydy hwnna'n wir i fi? Os fi ddim eisiau bod yn wir, reject. Mae hwnna'n pwynt o'n i eisiau sôn am hefyd yw, fi wedi bod yn darllen llyfr, o'r ddwy o'n i wedi bod yn darllen llyfr, Happiness Trap, a mae'n sôn am fod fel, mae thoughts chi, be chi'n meddwl am, maen nhw just yn geiriau. Just geiriau. Just syniadau mewn a mas. Mae'n mad, pryd ti'n meddwl amdano fe fel na, ti'n fel, waw, mae'n wir. Yn amlwg, ni ddim yn dysgu ni hwn, a dyna byd ni tymon really, really fel grif amdan. Mae eisiau bod pobl yn deall sut mae'r ymenydd yn gweithio. Sut dim jyst yr ymenydd o'n meddylfryd, a fel unwaith mae gyda chi wybodaeth yna o sut mae hwn yn gweithio, oh my gosh, y newid chi'n gallu gwneud, achos fel ni'n gwybod, 80% o lwyddiant, mae gyd neu gyda meddylfryd. 80% of success is mindset. A mae hwnna wedi bod yn wir i ni. Unwaith nath ni newid meddylfryd ni, nath bywyd ni just newid. Just yn syth. A'n amlwg chi angen y strategy, chi angen gwybod beth i wneud, ond mae hwnna'n rhan bach o fe. 20%. 20%. Quick maths. Ac felly, yn olaf, fi'n meddwl peth sy'n really bwysig hefyd. Mae gymaint o beth yn really bwysig ni'n dweud nag yn ei, mae'n really bwysig. Popeth yn really bwysig. Ond mae hyblygrwydd yn rhywbeth pwysig iawn. A fi ddim yn siarad am hyblygrwydd y corff lawri. Yoga. Fi'n siarad am hyblygrwydd eich meddylfryd a'r ffordd chi meddwl a'r ffordd chi yn byw. Felly... Downward dog of the brain, of it. Os ti'n moyn. Chos yn syml, mae bywyd yn newid, mae pethau newid, ni newid. Ni newid drwy'r amser, okay? Dyn ni newid drwy'r amser, dyna sut ydyn ni fel pobl, ti'n gwybod? A weithio ni'n penderfynu, actually, dim dyna be fi moyn. Felly bod chi wedi creu darlun mawr eich hun, a ni'n gweld hwn gyda pobl ni'n gweithio gyda. Ni wedi gweld yn hun, ni wedi creu darlun am pethau newid, okay? Mae'n ffain. Mae eisiau ni fod yn hyblyg gyda hwnna, achos dyw bywyd byth yn mynd i ddigwydd yn union fel chi'n disgwyl. Mae gymaint o bethau gallu newid, ti'n modd, fel pethau fel colli swydd, falle bod mae iechyd, pethau newid gyda iechyd ni, teulu ni, mae pethau fel angen cael effaith huge ar bywyd ni, am gallu newid y ffordd ni'n edrych ar bywyd hefyd, nag yw e? A mae gyda ni fel, bod ni falle gyda'r darlun mawr, ni hefyd yn gwybod, reit, dyma sut fi moyn hwn i ddigwydd. Dwi'n byth yn digwydd fel la, dwi'n byth yn. Felly mae eisiau ni fod yn agored i bethau gwahanol ddigwydd. A hefyd yn Saesneg, maen nhw'n dweud fel trust your path, right? So they'n really, really bwysig, a fi'n credu, ni'n dieddol o ddilyn hwnna nag yn ni. Ydyn, ni'n fwy agored i nawr. Bendant. Gyda fel trust your path, mae hwnna'n rhywbeth mwy ysbrydol. Fi'n credu mae pobl yn dieddol o eisiau dilyn
fel llwybr penodol, ond hefyd mae angen chi fod yn mwy agored, fel ti wedi dweud, a mwy hyblyg i ddweud, i pethau newydd falle sy'n dod yn y ffordd. A just deall weithiau, mae falle un drws yn cael, a falle bod rhywbeth yn digwydd a chi falle ddim yn deall ar y pryd, a falle bod mae'n setback, mae'n challenge, a chi ond just cofiwch, pob tro mae un drws yn cael, mae'n wir, mae drws arall yn agor, a falle bod, fel ti'n dweud, y llwybr yna chi'n disgwyl mynd arno, falle dyna'r llwybr sy'n fod i chi. Exactly. Ond fi'n meddwl un peth sy'n bwysig dweud, a fi wedi dweud y gymaint o weithiau, ond fel inspired action, actually gweithredu. Mae angen chi wneud rhywbeth. Weithiau byddwch chi'n cael falle syniadau yn dod i chi allan o'n unlle, a byddwch chi'n meddwl, na, fi methu wneud hwnna, neu na, mae hwnna'n rhy fawr. Nawr, dyna beth chi angen actually actio arno, dyna beth chi actually angen wneud, achos dyna le mae syniadau gorau chi'n dod o weithiau. Ni'n gael nhw'n inspired actions, achos bod ni'n cael y syniadau yma, a ni'n actually gweithredu nhw. A mae pethau amazing gallu dod ohono nhw. Fel arfer, mae'n rhywbeth sy'n really ofni chi, ond dyna le mae'r pethau gorau yn dod, o pethau sy'n ofni chi. Gwthych chi allan o'r comfort zone. Felly peidiwch a hesitato. Mae di just ista na a meddwl, please, fi eisiau hwn. Mae angen i chi actually creu y bywyd na i chi'n hefyd. Definitely. A fel fi'n dweud, pethau ddim yn digwydd sut chi'n disgwyl, ond mae hwnna'n gret. Mae'n really boring os byddwn ni'n gwybod yn union be byddwn yn digwydd bob dydd. Na byddwn e. Wel, dyna ni wedi cyrraedd diwedd y podlediad heddi. Diolch gymaint am rando. Gobeithio bod heddi wedi ysbrydoli chi a rhoi y sialens i chi i sort of meddwl yn fwy am eich bywyd chi a gweddill y flwyddyn. A fi'n gwybod weithio dwi ddim yn hawdd, a ni yn dod o gwmpas sialensau sydd yn gallu gwneud ni dim ond bod ni'n stopio, falle ddim yn gwneud unrhyw gynnydd, ond just cadwch fynd a byddwch chi'n ffindio'r ffordd fi'n siŵr, achos ni wedi dod ar draws lot o sialensau. Hyd yn oed yn y flwyddyn diwetha. A ni wedi cario ymlaen mynd, a ni'n teimlo mor ddiolchgar bod ni wedi cario ymlaen mynd. Cofiwch chi gadw eich targedau byr dymor yn realistig. Cofiwch chi wobrio'ch hunain, dyna'r peth gorau. A byddwn ni wir yn hoffi clywed gennych chi, a os gyda chi unrhyw gwestiynau, dyn ni ar y socials, a mae gyda ni gwefan, so felly ni'r Chwiorydd EmpowerMe Sisters, a dyn ni ar gwefan empowermesisters.com, felly cysylltwch â ni ar y wefan. Diolch yn fawr iawn am rando. Cofiwch i ddilyn Hansh ar y cyfryngau cymdeithasol. A tan ysgrifo i bodlediadau Hansh. Diolch! Ta-ra!